Je suis l'intermédiaire, je suis celle qui se faufile, je suis celle qui calme, qui détruit, je suis celle qu'on ne croit pas, je suis celle qu'on imagine, je suis celle que je suis celle que je suis seule. Il est celui qui t'accueille, qui s'est réfugié dans ta vie. Il est celui qui sur tes lèvres a déposé un amour pervers. Les hommes inondent d'une assurance séductrice, admirative. Je mords l'hameçon en choisissant la facilité. Je plonge et me laisse embarquer dans un jeu dont les règles fanatiques consistent à me tordre les tripes à mon tour, à mon tourment mécanique. Par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il m'a mordu les os, il a mordu le tordu. Dénudé par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il m'a mordu les os, il a mordu le tordu. Dénudé par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il a mordu mes os, il a mordu tordu. Je me noie sous cette vague de sueur qui se propage. Celle qui te pousse à reproduire cette histoire de torture. Il est connu, le tordu tant admiré au premier abord, qui te pousse à croire que t'as tort jusqu'à te planter dans le décor. Il est connu, le tordu tant admiré au premier abord. À mon tour, à mon tourment mécanique. Par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il m'a mordu les os, il a mordu le tordu. Dénudé par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il m'a mordu les os, il a mordu le tordu. Dénudé par ses mots, ses doigts enflammés sur ma peau. De ses crocs, il a mordu mes os, il a mordu tordu. Cavale, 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 cavale. Cette nuit, j'ai rêvé de lui. Je voulais m'envoler comme lui. Ma plume effleurait ses ailes. On caressait le même sol, s'imaginant deux éternels. Le réveil un peu brutal,
j'ai pleuré, j'ai craché. Consciente de cette fatalité, j'avais du mal à respirer. Je voulais vivre à contresens, trop de jours en son absence. C'est abyssal, tout ça est abyssal. C'est abyssal, tout ça est abyssal. Au fur et à mesure, j'ai construit mon armure, nourri ce vide immense, je me suis faite au silence. Juste besoin de dire son nom, de le faire vivre au futur. Il a laissé derrière lui des larmes pleines de vie. Et pour la première fois, je me plais à glisser sur des nouveaux toits. C'est abyssal, tout ça est abyssal. C'est abyssal, tout ça est abyssal. Mais sans boussole, je deviens folle. Je sors plus les soirs, je vois tout noir. Je suis en désaccord avec mon corps, je fais plus d'efforts. Marre de boire la tasse, de nager tu seras lasse. Transcende ta colère, sois une guerrière. C'est abyssal, tout ça est abyssal. C'est abyssal, tout ça est abyssal. C'est abyssal, tout ça est abyssal. Sur les toits des villes, en pleurs, on entend le tambour des cœurs. Bas, bas, battement de nos intuitions, celle de dire non à notre propulsion. Buvant un cidre aussi amer que ces journées foutues en l'air, mon regard se fixe à travers le miroir de toutes ces bières. Assise et compressée, je me sens con et déprimée. Mon attention me joue des tours. Je suis déroutée, la porte s'ouvre. Je crois que ça vaut le détour. Touchée par son charme fou, charmée par son bel atout. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas ce genre d'histoire. Toujours on rêve de voir devant nous notre idéal. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas ce genre d'histoire. Si élégant et pourtant sur sa tête une casquette cachant bien d'autres silhouettes. Charme, charme, je suis là, vous ne me voyez toujours pas. Prise dans un jeu d'actrice, entre ses mains je glisse un petit bout de papier un peu déchiré, surtout pas d'artifice.
touché par son charme fou, charmé par son bel atout. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas, ce genre d'histoire. Toujours on rêve de voir devant nous notre idéal. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas, ce genre d'histoire. Pourtant, quelques heures plus tard, on se donnait rendez-vous devant ce même comptoir. Et quelques mois plus tard, on se quittait plus du regard. Comme quoi c'est beau d'y croire. Touché par son charme fou, charmé par son bel atout. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas, ce genre d'histoire. Toujours on rêve de voir devant nous notre idéal. Facile de ne pas y croire, ça n'arrive pas, ce genre d'histoire. Sur les toits des villes, en joie, on entend le tambour des cœurs bas, bas, battement de nos intuitions, celle de dire oui à notre propulsion. À l'heure du soir où tout est fini, à l'heure du soir où tout semble désert, j'ai pris le temps de t'attendre. À l'heure du soir où tout est permis, à l'heure du soir l'on est son propre adversaire, qu'il est long de t'attendre. Et les rêves seraient le meilleur des remèdes contre une nuit de doute et d'interrogation. Mes pensées seraient bien plus douces si je n'avais pas cette drôle d'appréhension. À l'heure du soir où la mémoire trahit, à l'heure du soir où tout devient moins clair, j'ai pris le temps de t'attendre. À l'heure du soir où la parole se tarit, à l'heure du soir où l'on aimerait mieux faire, qu'il est long de t'attendre. Et les rêves seraient le meilleur des remèdes contre une nuit de doute et d'interrogation. Mes pensées seraient bien plus douces si je n'avais pas cette drôle d'appréhension. Et les rêves seraient le meilleur des remèdes contre une nuit de doute et d'interrogation. Mes pensées seraient bien plus douces si je n'avais pas cette drôle d'appréhension. À l'heure du soir où tout est fini, à l'heure du soir où tout semble désert, j'ai pris le temps de t'attendre. L'homme est capable de marcher sur la lune et d'agrandir sa résidence. Depuis qu'il a enclos terrain et dune, plus rien d'autre n'a vraiment d'importance. L'homme est capable de marcher sur la lune autant que d'abattre les forêts. Depuis qu'il a enclos terrain et dune, il tient tout le vivant en respect. L'homme
L'homme est capable de prédire l'avenir, de bénéfice en sacrifice. Depuis qu'il en laisse autant périr, éloignons-nous un peu du supplice. L'homme est capable de prédire l'avenir et de siffler la fin du jeu. Depuis qu'il en laisse autant périr, éloignons-nous juste encore un peu. Saisis l'instant avant qu'il s'en aille, rien n'a vocation à rester. Nous vivons dans une maison de paille, oh, avant que tout ne parte en fumée. Saisis l'instant avant qu'il s'en aille, rien n'a vocation à rester. Nous vivons dans une maison de paille, oh, avant que tout ne parte en fumée. Prends le train pour l'Angleterre ou bien l'Espagne. Partout où je voyage, partout où je voyage, partout où je voyage, je perds ou bien je gagne. Donnez-moi des poissons fortes et des liqueurs. Je fermerai ma porte, je fermerai ma porte, je fermerai ma porte, mais je ne fermerai pas mon cœur. Je savais bien que ce jour allait venir. Je ne voulais pas le croire, je ne voulais pas le croire. Je ne voulais pas le croire, mais il faut bientôt finir. Depuis longtemps je rêvais d'un autre monde, d'une autre ronde je rêvais, d'une autre tombe je rêvais. Très longtemps je rêvais dans un autre monde. Catch a boat for England, baby, maybe to Spain. Wherever I have gone, wherever I've been and gone, wherever I have gone, the blues are all the same. Suis une doctoresse sans pareil, et messieurs, sans vous faire souffrir. Si vous êtes un peu dur d'oreille, moi je me targue de vous guérir. Venez donc, c'est moi rue de Sienne, me rendre visite l'après-midi. Sur une petite porte qu'est la mienne, vous lirez Maladie de Louis. Sur une petite porte qu'est la mienne, vous lirez Maladie de Louis. Hier je vois venir un jeune homme, je lui demande quel est votre cas. Il me répond, je suis à plaindre en somme, quand on me parle je n'entends pas. J'ai l'oreille très dure, pas de veine, je ne sais pas d'où ça peut provenir. Chère madame, enfin ça me gêne, c'est étonnant, je ne peux pas ouïr. Chère madame, enfin ça me gêne, c'est étonnant, je ne peux pas ouïr. Je le fis asseoir sur une chaise, lui disant « Fallait venir plus tôt !» Une fois installé bien à l'aise, je lui prends l'oreille aussitôt. Puis en le soignant avec science, je lui dis pour le réjouir « Monsieur,
prenez un peu de patience. Dans 5 minutes, vous allez ouïr. Monsieur, prenez un peu de patience. Dans 5 minutes, vous allez ouïr. Avec une adresse étonnante, je le soignais si savamment que ma foi séance tenante, il était guéri complètement. Il s'écria « Chère doctoresse, ça y est j'entends aussi bien que vous !» Je répondis, fier de mon adresse, comme vous avez ouï, c'est 100 sous. Je répondis, fier de mon adresse, comme vous avez ouï, c'est 100 sous. Dans un couvent fort bien cloîtré, un jouvenceau portant cornette en contrebande était entré. Se faisant passer pour une honnête, il arriva que 9 mois plus tard. Une jeune sœur, la pauvre mignonne, mettait au monde un petit moutard. Ce fut grand témoin chez les nonnes. Un enfant dans l'établissement, s'écriait-elle toute pleine de joie. Ah, c'est un miracle, évidemment. Pour sûr, c'est le ciel qui l'envoie. Mais la prieure dit non de non, je n'écoute pas ces sornettes. Je saurai d'où vient ce mignon que l'on m'apporte mes lunettes. Après un instant de réflexion, la prieure flairant le mystère fut saisie d'une inspiration et cria d'une voix en colère: allons mes filles, vite au dortoir, quittez vos bas mes petites amies, dépêchez-vous sans plus sursoir, montrez-moi votre anatomie. Il est certain qu'un vilain loup est entré dans la bergerie et qu'il a monté un sale coup qui dépasse la plaisanterie. Mais s'il est encore au bercail, je le saurais bien, nom d'une cornette. Je vais passer une revue de détail, que l'on m'apporte mes lunettes. Le jouvenceau, au même moment, se demandait par quelle imposture il allait cacher le supplément que lui avait donné la nature. Aussitôt une idée surgit en son ingénieuse cervelle. Il attacha le corps du délit à l'aide d'un petit bout de ficelle. Puis d'un mouvement de flexion, il fit dextrement disparaître la fâcheuse pièce, sa conviction, qui menaçait de le compromettre. Puis ayant quitté ses vêtements, il se glissa parmi les nonnettes que la prieure, indiscrètement, détaillait avec ses lunettes. Le gaillard au milieu du troupeau de jeunes sœurs montrant leur chair rose disait tout bas: quel beau tableau, j'ai jamais vu tant de jolies choses. On s'embête pas ici, crénon, quel admirable point de vue, pourvu mon Dieu que le fil tienne bon. La situation est tendue. Il achevait cette réflexion quand la prieure, fort occupée, continuant son inspection du détenu, approcha le nez. Mais elle se redressa tout à coup en poussant un grand cri de belette. Ah! Le prisonnier, rompant son licou, venait de lui faire sauter ses lunettes.